turun hujan setiap kucil nangis. Wah, keren dong. Cepet nangis sekarang. Udah 5 tahun kita nggak turun hujan loh, Nak. Mana bisa langsung nangis sih, Mak? Lagian banyak yang belum like dan subscribe secara bersamaan. Dasar anak nggak guna. Duh, kenapa dunia ini panas banget sih? Lu bego apa gimana sih? Lu kan punya kekuatan, tinggal nangis aja. Apa susahnya? Kan kucil lagi nggak sedih, Momoy. Mana bisa nangis? Nih. Au! Kok Momoy injek kaki kucil? Ya biar kamu bisa nangis lah. Kak gini juga keles. Dev, ini kucil bawain bekal buat kamu. Taruh aja di situ. Oh, nggak kamu makan. Nggak mood makan, tinggalin aku sendiri. Dev, kenapa ngomong kayak gitu ke kucil? Kerucil ingat, jangan nangis malam ini. Mama sama papa mau ke Jepang naik pesawat. Iya, Ma. Kucil nggak bakalan nangis kok. Wah, Dev telepon. Halo, Dev. Ini Kerucil ya? Aku kakaknya Dev. Dev sudah meninggal. Dia ninggalin pesan buat kamu. Jaga diri baik-baik ya. Aku udah bahagia di surga.